Диным и щытыкӏэхэм ящыщым де Тӏэхьауи хигъэща уэ-хуэ бэйнэ л-гъулууи уэт-тэкъсир. Диным, диныр егъэлеиныгъэмрэ гъэлэлэныгъэмрэ я зэхуакум дэтщ. Яни къузынымрэ гъэлэлэнымрэ. Икӏи икъузым, икӏи игъэлалэм. Атӏэ и кум дэту ӏуэхум бгъэдохьэ. ӏуэхум бгъэдохьэ. Ар Алыхь Тэхьэлами къыхегъэщ. Алыхьым хьэлэл къыфхуищӏар хьэрэм зыщывмыщӏыж, жеӏэрикӏи. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ жаӏэр сэхьабэхэм ящыщ зы гуп, Алий яхэту, Усман ибн Мазӏун, ибн Масӏуд, нэгъуэщӏхэри. Мис абыхэм ауэдэ мурад гуэр зыхуащӏыжат, егъэлеиныгъэ гуэр халъхьэну. Лӏот ящӏар? Цӏыхум къахэмыхьэжу, я унэхэм зыщӏаубыдэжауэ, къэшэн, къэшэн ӏуэхуи дыхэтыхэну, жаӏэу ауэдэ мурад ящӏауэ, щыгъын гъэщӏэгъуэнхэри щатӏэгъауэ, жи. А япэм щыӏа, япэм щыӏа динхэм, дин лэжьакӏуэхэм зэрахьэхэм хуэдэ щыгъын гуэрхэри щатӏэгъауэ, шхын ӏэфӏ тшхынукъым зырикӏи, мыкӏэ щыгъын екӏуи щыттӏэгъэнукъым, жаӏэу мис ауэдэу абы тращӏыхьауэ, абы траухуауэ ауэдэу щытхэти, аятыр къехащ. Алыхьым хьэлэл къыфщищӏар хьэрэм зыщывмыщӏыж, жери. Езы бегъымбарми алейхи сэлату уэсселам къажриӏауэ щыӏэт, Фэ фи щхьэм и хьэкъ фтелъщ, фи нэм и хьэкъ фтелъщ. Нэщӏ фисми, фыхэщхьэж, нэмэз фщӏыми, фыгъуэлъи фыжей. Сэ си суннэтым темытыр сэ сэ сщыщкъым, жи. Мис ар къыщыжриӏэм, тобэ къахьыжауэ щыта. Мис ар а егъэлеиныгъэм хуэкӏуауэрат. Ауэдэ дыдэуи зы гуп бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и унэм къакӏуэхэри, и унэм щисыжкӏэ илэжь ибадэтым, Алыхьым зэрыхуэлажьэм теухуауэ къеупщӏахэ и щхьэгъусэхэм. Мыуэду, мыуэду жари къыщыжраӏэм, ар мащӏэу къащыхъуащ жаӏэ, яфӏэмэщӏащ жаӏэ. Арати, зым мурад ищӏа мыгъуэлъу нэмэз нэху щыхукӏэ ищӏыну, адрейм хэмыщхьэжу кӏэлъыпыту нэщӏ иӏыгъыну. Адрейм къимышэну, адрейм лы имышхыну, мис апхуэдэу мурад быдэ зыхуащӏыжати, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ар щызэхихыжым, муэдэ мурад зыщӏахэм, муэдэу жызыӏахэм сыт я гугъэхэр, жери къахэпсэлъыхьауэ щыта. Сэ икӏи а нэщӏри сӏыгъщ икӏи сыхуощхьэж. А лы дгъуэтми лы дошх, жиӏа икӏи къыдошэ, сэ си сунэтым темытыр сэ сщымыщу аращ, жери. Аращи, егъэлеиныгъэ диным хэткъым, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр зыхуэныкъуэ псори абы теухуауэ хуит къищӏа хьэлэлу ар игъэнщӏыну ауэдэу щытщ, ауэдэ хуитыныгъэ иӏэ дин. Иужь дыдэу, мы тӏум я зэхуакум дэтщи диныр, бейнэ ат-ташбихи уат-та'тил. Зы лъэныкъуэкӏэ Алыхьыр зыгуэрым ебгъэщхьыну къыпхуидэм. Ауэдэ дыдэуи Аллахьу Тэхьэлам теухуауэ къэкӏуа сыфэтхэр ахэр диӏэкъым, ахэр щыӏэкъым, ар нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэн хуейщ жытӏэнуи дыхуиткъым. Ахэр зэпкърытха. Мыбыкӏэ жиӏэну зыхуейр и кум дэтщ жиӏэурэ. Лейсэ кэмислихи шей, жери Къурӏэным къокӏуэ. Алыхьым ещхь зыри щыӏэкъым. Мис абы а тэшбих жиӏэр уи гум къэкӏынкӏэ ӏэмал иӏэххэм жиӏэурэ, Уэ хуэ ас-самиӏул басир, ауэдэ къэпсуи иӏэкъым жыпӏэу уув хъунукъым, абы щытмэ мес Алыхьым зэхех, Алыхьым елъагъу жери къыбжиӏащ. Уэ хуэ бейнэл джэбри уэл къэдр. Джэбрымрэ къэдырымрэ я зэхуакум дэтщ Алыхьым и диныр. Джэбрыр цӏыхум Алыхь Тэхьэлам псори иуха, сэ зыми сыхуиткъым, сэ зыри абы хэслъхьэжыфынукъым, абы зэрыжиӏам хуэдэу дыпсэунура? Жерикӏи, ауэдэ фӏэщхъуныгъэ иӏэ. Ар тэмэм. Фэ ауэдэу фегупсыса? Фэ дауэдэу фызэрегупсысыр? Алыхьым имыухауэ фи гугъэм деж фызэрыщысыр? А? Аль-Джэбрым, джэбру диным имыдэр мыбдеи къыхигъэщыр цӏыхур зыми хуимытыхыу, къыхихыну, хэдэну хуимыту, мис ауэдэ фӏэщхъуныгъэ иӏэнра. Ауэдэ щыӏэкъым. Ауэдэ щыӏатэмэ, Аллахь Тэхьэлам цӏыхум лей кърих хуэдэ хъунут. Ауэдэ къабзэуи аль-Къэдэр цӏыхур псоми хуитщ. Цӏыхум езым и лэжьыгъэр къегъэщӏыж. Аллахь Тэхьэлэ абы зыкӏи къыхэӏэбэкъым жызыӏэхэм абыи дащыщкъым, атӏэ абы и зэхуакум дэтура, ауэдэ дыдэуи бейн аль-амни уэл-яӏс. Зы лъэныкъуэкӏэ цӏыхум цӏыхум и гугъэр хихыжкъым, жи. Ауэдэ къабзэуи Аллахь Тэхьэлэм и гущӏэгъур Инщи, инщи, ар сэ къыслъысынщ жиӏэу, ауэдэу егупсысым, атӏэ абы и зэхуакум дэтщ, шынагъэмрэ гугъэмрэ я зэхуакум дэтщ. Бзум дамитӏ зэрытетым хуэдэу, дамитӏыр зэгъусэу зэдэмылъатэу щытмэ, цӏыхуми а шынагъэмрэ гугъэмрэ я зэхуакум дэмытмэ, унэхъуну ара. Мис ахэр къыджиӏа Имам ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах, абыкӏэ нигъэсу ара, абыкӏэ нигъэсу ара. Ди дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэу щытмэ, къызэщӏэкъуауэ мис мыуэдэ гуп-гуп щыӏэхэм дэ дащыщкъым. Мушэббихэ, Муӏтэзилэ, Джэхьмие, Джэбрие, Къэдэрие, мис ахэм дащыщкъым, жиӏази. Мис ахэр зиӏысхэр тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ ахэм я еплъыкӏэм лъабжьэу иӏэхэр зэпкърытхыжынщи, Алыхьым жиӏэмэ, абыкӏэ тхылъыр нэдгъэса хъун, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Аращ сэ срикъуа псэлъэнкӏэ. Иджы зыгуэр зыщӏэпщӏэн щыӏэ? Хъер дэ Алыхьым фи псапэр фхуигъэбагъуэ, саллаллаху уэсэллэм аля набийна Мухьэммэд.